Est sa cosa prus bella chi potzat capitai. E dd'auguru a totus deu de podi fai su predi. Tore Porceddu est unu de is medas tocaus de sa Santa. A pustis de fai s'obreri, in su millenoixentunorantases, sa fidi sua in sa màrtire est mudada in unu sentimentu de coro. E oi eus a ascurtai contus e anèddotus de s'esperièntzia sua, ca forsis in meda no connoscint. Don Podda circhendu is obreris de de Sant'Arega, andat a una domu, nc'est, at nau su nomini de su At nau, no, si don Podda non nc'est, ita cosa, at nau, no no est una cosa tra mei e issu e no. E si nd'est andau don Podda. Candu issu est torrau a domu sua, sa mulleri dd'at nau, là ca t'at circau don Podda. Ita 'olit, unu tipu chi non frecuentat pagu sa cresia, po non nai nudda. At nau, non ddu sciu, sa mulleri dd'at nau, non ddu sciu, non mi dd'at nau, at nau ca fut una cosa tra tui e issu. Custu andat de don Podda, at nau, ma là, m'at nau mulleri mia nau ca m'at circau don Podda. Dd'olis fai su predi de Sant'Arega? Si si! Prexau e de sa diri dogna domingu andat a cresia. E torru a nai, sceti sa genti chi chi at fatu su predi podit nai ita, non si podit spiegai, non A abarrai a totu sa diri innì, cioè nosu deu benia innoi a mengianu, mi sciacuai e poi torrai innì finzas a s'incras a mengianu, si portant sa cosa 'e papai, a su noti candu serriaus totu ceniaus totus impari Su chi portant, su chi portat issa, su chi portat sa mulleri de Chicu Piras, e ceniaus totus impari. E una cosa bella, bellissima propriu, Don Podda m'iat nau, nau, cun chi dd'olis fai, poita ca su primu a interpellai fut stetiu deu, cun chi dd'olis fai? Apu nau, a mei mi andat beni chiunque, non Nau, custu custu custu, andat beni don Podda, e mi seu agatau beni cun totus. Atra curiosidadi, poita fustei no est deximesu, po unu deximesu est unu vantu, unu onori. Ma deu ma deu deu si seu nasciu, chi andaus a castiai pagu pagu funt prus is annus chi apu passau innoi in Deximu che is annus chi A undixi annus seu partiu in collegiu, a is Salesianus, a studiai. Ndi seu bessiu a dixiaset'annus. Fatu tres annus de agricoltura, poi mi seu arruolau. In pratica a Guasila cantu ndi seu stetiu? Undixi, catodixi annus, de otantases chi ndi tengiu. Seus nàscius inguni. Deu mi deu mi ritengiu deximesu. Certu, est un'istitutzioni inveci. Apu, dopu de custu apu fatu su, seu stetiu in su cumitau de Sant'Arega, quindi apu girau totu Deximu, apu connotu totu is deximesus, Poita ca intzandus non fut cumenti immoi si dividint, unu grupu fait una via, una strada, u' ateru grupu fait u'atera strada, intzandus no, intzandus fadiaus dus grupus, unu a una parti e unu a s'atera de sa strada e apu connotu totu is deximesus, poi cun sa. A s'iniziu cun sa cun sa sa scola calcio. Eh E quindi inzandus apu cuminzau a connosci Est sa cosa prus bella chi potzat capitai. E dd'auguru a totus deu de podi fai su predi. S'urtima cosa, ita est unu fatu, un'aneddotu chi est sutzediu in cresia cun calincunu chi arribbat de foras, si contant cosa, poita fiant inguni. Duncas non m'arregordu chi fut o su domigu o su lunis, ma mi parit chi fut su domigu, est benida una copia e su pobiddu at nau, eus a bolli donai custu a Sant'Arega, apu castiau fuant duas fedes Apu zerriau a don Podda, apu nau, don Podda aici est beniu issu e ddus apu lassaus cun issu, cun don Podda. Candu poi si ndi funt andaus apu nau, ma ita, at nau custas at nau, fut una copia, fuant coiaus, at nau si funt lassaus Issa est benida a pregai a Sant'Arega, funt torraus impari e is fedes becias ddas ant donadas a Sant'Arega e ant postu ateras fedes nobas. E difati sa fotografia anca su nastru cun totus is arregalus ddoi funt propriu custas duas fedes de Cosa bella. Po chini nci creit. Su chi nci depit crei per forza. Sinunca no no at a essi possibili. Totu custa genti po totu custu tempus. A parti su fatu ca custus ses annus chi apu passau in mesu a is predis M'ant donau educazioni religiosa chi. Ch'est abarrada po sempri. Est abarrada po sempri. Mancai dopo dopo chi ndi seu bessiu de de is salesianus e gei nd'apu ascurtau medas missas, dogna dì sa missa ascurtaiaus, cumprendi, dogna dì Gei nd'apu ascurtau e quindi cancu cancu domigu lassau a perdi. Andau solu a cresia deu. Andau tui bai a cresia. Ok. Podis contai calincun'atra cosa? No, m'est abarrau su su fatu de sa de sa bomba. Eh, contesi mellus custu fatu, poita in meda no ddu scint. Deu fia piticu e mi dd'arregordu aici. No, presentau, su sabadu a merì, dopu sa missa si fut presentau, ita ddi nant Marras. Marras, nci fut Marras intzandus E brintat in sagrestia a chistionai a don Podda, funt bessius totu e dus, e intzandus eus circau de nci bogai sa genti, ma sa genti non si ndi 'oliat andai. E intzandus don Podda at nau, ant telefonau ca nc'est una bomba, bessi·inci E intzandus nci funt bessius, sa genti nc'est bessida, seus abarraus, circaus totu sa cresia, totu sa tumba de Sant'Arega, inguni abertu cussa, no no eus agatau nudda in nisciunu logu, meda probabilmenti fut una brulla de unu chi chi si 'oliat spassiai, chi nci 'oliat fai andai sa genti Disgraziau. Certu. Sa cresia prena, e propriu propriu dopu sa missa, mancu mali dopu sa missa, quindi no at depiu, ma no ddu sciu, cussu no ddu sciu chi at depiu, chi chi at aspetau chi essat acabau sa missa su maresciallu. Andat beni. Si. Gratzias. Gratzias a bosatrus. Io mi emoziono con questi racconti che mi avete. Sceti sceti sa genti chi at fatu s'obreri podit cumprendi.